Pennod 13. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, cysegra i mi bob cyntaf anedig, sef beth bynnag a agoro y groth ymysg meibion Israel, o ddyn ac anifail, eiddo fi yw. A dywedodd Moses wrth y bobl, cofiwch y dydd hwn ar yr hwn y deithoch allan o'r Aifft, o dy y caethiwed, o blegyd trwy law gadarn y dyg yr arglwydd chwi oddi yno. Am hynny, na fwy tair bara lefeinllyd. Heddiw yr ydych chwi yn myned allan, ar y mis Abib. A phan ddygor arglwydd di i wlad y Cananeaid a'r Hethiaid a'r Amoriaid, yr Hefiaid hefyd a'r Jebiwsiaid, yr honna dyngodd efe wrth dy dadau, yr hoddai efe i ti, sef gwlad yn llefeirio o laeth a mel. Yna y gwneu y gwasanaeth yma ar y mis hwn. 7 niwrnod y bwytei fara croew, ac ar y 7fed dydd y bydd gwyl i'r arglwydd. Bara croew a fwytei'r 7 niwrnod, ac 9 neler bara lefeinllyd gyda thi, ac 9 weler gened surdoes o fewn dy holl derfynau. A mynega eith fab y dydd hwnnw gan ddywedyd, oherwydd yr hyn a wnaeth yr arglwydd i mi, pan ddeithim allan o'r Aifft, y gwneir hyn. A bydded i ti yn arwydd ar dy law, ac yn goffadwriaeth rhwng dy lygaid, fel y byddo cyfraith yr arglwydd yn dy enau, oherwydd a llaw gadarn, y dyg yr arglwydd dydi allan o'r Aifft. Am hynny, cadw y ddeddf hon, yn ei hamser nodedig, o flwyddyn i flwyddyn. A phan ddygo yr arglwydd di i wlad y Cananeaid, megis y tyngodd e fe wrthyt ac wrth dy dadau, a'i rhoddi i ti, yna yn eill ti i'r arglwydd bob cyntaf anedig, a phob cyntaf i anifail a fyddo eiddo ti, y gwrywiaid eiddo yr arglwydd fyddant. A phob cyntaf i asyn a brynu di ag oen, ac onni phrynu di ef, yna torfynygla ef, a phob dyn cyntaf anedig o'th feibion, a brynu di hefyd. A phan ofyno dy fab ar ôl hyn, gan ddywedyd, beth yw hyn, yna dywed wrtho, a llaw gadarn y dyg yr arglwydd ni allan o'r Aifft, o dy y caethiwed. A phan oedd anodd gan Pharo ein gollwng ni, y lladdodd yr arglwydd bob cyntaf anedig yng ngwlad yr Aifft, o gyntaf anedig anifail, am hynny yr ydwyf yn aberthu i'r arglwydd bob gwriw a agoro y groth, ond pob cyntaf anedig o meibion a brynaf. A bydded hynny yn arwydd ar dy law, ac yn rhagtalau rhwng dy lygaid, canes a llaw gadarn y dyg yr arglwydd ni allan o'r Aifft. A phan o llyngodd Pharo y bobl, nid arweiniodd yr arglwydd hwynt trwy ffordd gwlad y Philistiaid, ei bod yn agos, o blegyd dywedodd Duw, rhag i'r bobl edifarhau pan welant ryfel, a dychwelyd i'r Aifft. Ond Duw a arweiniodd y bobl o amgylch trwy anialwch y môr coch, ac yn arfogion yr aeth meibion Israel allan o wlad yr Aifft. A Moses ac ymerodd esgyrn Joseph gydag ef, oherwydd efe a wneithau i feibion Israel dyngu trwy lw, gan ddywedyd, Duw a ymwel a chwi yn ddiau, dygwch chwithau fy esgyrn oddi yma gyda chwi. A hwya eithant o Swcoth, ac a wersyllasant yn Etham, yng ngŵr yr anialwch. A'r arglwydd oedd yn myned o'i blaen hwynt y dydd mewn colofn o niwl, i'w harwain ar y ffordd, a'r nos mewn colofn o dan, i oleuo iddynt, fel y gallent fyned ddydd a nos. Ni thynodd efe ymaith y golofn niwl y dydd na'r golofn dan y nos o flaen y bobl. Pennod 14. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, dywed wrth feibion Israel am ddychwelyd a gwersyllu o flaen Pihahiroth, rhwng Migdol a'r môr, o flaen Baal Sephon, ar ei chyfer y gwersyllwch wrth y môr. Canis dywed Pharo am feibion Israel,
rhwystrwyd hwynt yn y tir, caeodd yr anialwch arnynt. A mi agaledaf galon Pharo, fel yr erlidio ar ei hôl hwynt. Felly ymgogoneddir ar Pharo a'i holl fyddin, a'r eifftiaid a gant wybod mae my fi yw yr arglwydd. Ac felly y gwnaethant. A mynegwyd i frenin yr aifft, fod y bobl yn ffoi. Yna y trodd calon Pharo a'i weision yn erbyn y bobl, a dywed asant, beth yw hyn a wnaethom, pan o llyngasom Israel o'n gwasanaethu. Ac efe a daclodd ei gerbyd ac a gymerodd ei bobl gydag ef. A chymerodd 600 o ddewis gerbydau a holl gerbydau yr aifft a chapteiniaid ar bob un ohonynt. A'r arglwydd a galedasau galon Pharo brenin yr aifft, ac efe a ymlidiodd ar ôl meibion Israel. Ond yr oedd meibion Israel yn myned allan a llaw uchel. A'r eifftiaid a ymlidiasant ar ei hôl hwynt, sef holl feirch a cherbydau Pharo, a'i wir meirch, a'i fyddin, ac a'i goddiweddasant yn gwersyllu wrth y môr, ger llaw Pihahiroth o flaen Baal Sephon. A phan nesaodd Pharo, meibion Israel a godasant ei golwg, ac wele yr eifftiaid yn dyfod ar ei hôl, a hwy a ofnasant yn ddirfawr, a meibion Israel a weddasant ar yr arglwydd. A dywedasant wrth Moses, ai am nad oedd beddau yn yr aifft y dygais ni i farw yn yr anialwch, pa ham y gwneithost fel hyn a ni, gan ein dwyn allan o'r aifft. Oni dyma y peth a leferasom wrthyt yn yr aifft, gan ddywedyd, paid a ni, fel y gwasanaethom yr eifftiaid, can esgwell fi asau i ni wasanaethu'r eifftiaid na marw yn yr anialwch. A Moses a ddywedodd wrth y bobl, nac ofnwch, sefwch ac edrychwch ar iachawdwriaeth yr arglwydd, yr hwnna wna efe i chwi heddiw, o blegyd yr eifftiaid yr rhai a welsoch chwi heddiw, ni chewch ei gweled byth ond hynny. Yr arglwydd a ymladd drosoch, am hynny tewch chwi a sôn. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Moses, pa ham y gweiddi arnaf? Dywed wrth feibion Israel am gerdded rhagddynt, a chyfod dithau dy wialen, ac estyn dy law ar y môr, a hollta ef, a meibion Israel a ant trwy ganol y môr ar dir sych. Wele fi, ie my fi a galedaf galon yr eifftiaid, fel y delont ar ei hôl hwynt, a mi a ogoneddir ar Pharo, ac ar ei holl fyddin, ar ei gerbydau ef, ac ar ei farchogion. Ar eifftiaid a gant wybod, mae my fi yw'r arglwydd, pan ymgogoneddir ar Pharo, ar ei gerbydau, ac ar ei farchogion. Ac angel Duw, yr hwn oedd yn myned o flaen byddin Israel, a symudodd ac a aeth o'i hôl hwynt. Ar golof niwl a aeth ymaith o'i tu blaen hwynt, ac a safodd o'i hôl hwynt. Ac efe a ddaeth rhwng llu yr eifftiaid a llu Israel, ac yr ydoedd yn gwmwl ac yn dywyllwch i'r eifftiaid, ac yn goleuo y nos i Israel, ac ni nesaodd y naill at y llall ar hyd y nos. A Moses a estynodd ei law ar y môr, a'r arglwydd a yrodd y môr yn ei ôl, trwy ddwy'r einwynt cryf ar hyd y nos, ac a wnaeth y môr yn sychdir, a holltwyd y dyfroedd. A meibion Israel a eithant trwy ganol y môr ar dir sych, a'r dyfroedd oedd yn fyr iddynt o'r tu deau ac o'r tu aswy. A'r eifftiaid a erlidiasant ac a ddeithant ar ei hôl hwynt, sef holl feirch Pharo a'i gerbydau ar y farchogion i ganol y môr. Ac ar y wyliadwriaeth fore, yr arglwydd a edrychodd ar fyddin yr eifftiaid trwy'r golofn dan a'r cwmwl, ac a derefysgodd fyddin yr eifftiaid. Ac efe adynodd ymaith olwynion ei cerbydau, ac yr oeddynt yn gyrru yn drwm, fel y dywedodd yr eifftiaid, ffawn oddi wrth Israel, o blegyd yr arglwydd sydd yn ymladd drostynt hwy yn erbyn yr eifftiaid.
A'r arglwydd a ddywedodd wrth Moses, estyn dy law ar y môr, fel y dychwelo'r dyfroedd ar yr eithtiaid, ar ei cerbydau ac ar ei marchogion. A Moses a estynodd ei law ar y môr, a dychwelodd y môr cyn y bore i'w nerth, a'r eithtiaid a phoesant yn ei erbyn ef, a'r arglwydd a ddymchwelodd yr eithtiaid yng nghanol y môr. A'r dyfroedd a ddychwelasant ac a orchuddiasant gerbydau a marchogion a holl fyddi'n ffaro, yr rhai a ddeithant ar ei hôl hwynt i'r môr, ni a dawyd ohonynt gymaint ag un. Ond meibion Israel a gerddasant ar dir sych yng nghanol y môr, a'r dyfroedd oedd yn fyr iddynt ar y llaw ddeau ac ar y llaw aswy. Felly, yr arglwydd a achubodd Israel y dydd hwnnw o law yr eithtiaid, a gwelodd Israel yr eithtiaid yn feirw ar fin y môr. A gwelodd Israel y grymuster mawr a wnaeth yr arglwydd yn erbyn yr eithtiaid, a'r bobl a ofnasant yr arglwydd, ac a gredasant i'r arglwydd, ac i'w a sef Moses. Pennod 15. Yna y canodd Moses a meibion Israel y gân hon i'r arglwydd, ac a leferasant gan ddywedyd, canaf i'r arglwydd, canis gwnaeth yn rhagorol iawn, taflodd y march a'i farchog i'r môr. Fy nerth am can i'w yr arglwydd, ac yma efe yn iachawdwriaeth i mi, efe yw fy niw, efe a ogonedda fi, Duw fy nhad, a mi a'i dyrchafa fef. Yr arglwydd sydd ryfelwr, yr arglwydd yw ei enw. Efe a daflodd gerbydau ffaro a'i fyddin yn y môr, ei gapteniaid dewisol a foddwyd yn y môr coch. Y dyfnderau a'i toesant hwy, disgynasant i'r gwaelod fel carreg. Dydd y heilaw arglwydd sydd ar dderchog o nerth, ath y heilaw arglwydd a ddrylliodd y gelyn. Mawredd dy ardderchawgrwydd y tynaist i lawr yr rhai a gyfodasant i therbyn, dyddi gofaint a anfonaist allan, ac efe ei hysodd hwynt fel sofl. Trwy chwythad dy ffroenau y casglwyd y dyfroedd ynghyd, y ffrydiau a safasant fel pentwr, y dyfnderau a geilasant yng nghanol y môr. Y gelyn a ddywedodd, mi a erlidiaf, mi a oddiweddaf, mi a ranaf yr ysbail, caf yng ngwynfyd arnynt, tynaf yng ngheddif, fy llaw a'i difetha hwynt. Ti a chwythais dath wynt, y môr a'i todd hwynt, soddasant fel plwm yn y dyfroedd cryfion. Pwy sydd debyg i ti, o arglwydd, ymhlith y diwiau? Pwy fel tydi yn ogoneddus mewn sancteiddrwydd, yn ofnadwy mewn moliant, yn gwneithu'r hyfeddodau? Estynais tyde heilaw, llyncodd y ddaear hwynt. Arweiniaist yn dy drigaredd y bobl yr rhai a waredaist, yn dy nerth y tywysaist hwynt i anheddle dy sancteiddrwydd. Y bobloedd a glywant ac a ofnant, dolir a ddail breswylwyr Palesteina. Yna y syna ar ddigiaid Edom. Cedyrn hyrdod Moab, dychryn a'i dail hwynt, holl breswylwyr Canan, a doddant ymaith. Ofn ac arswyd a syrth arnynt, gan fawredd dy fraich y tawant fel carreg, nes myned trwodd o'th bobl di, arglwydd, nes myned o'r bobl a enillais ti trwodd. Ti a'i dygu hwynt i mewn, ac a'i pleni hwynt y mynydd dy etifeddiaeth, y lle a wneithost, o arglwydd, yn anheddle i ti. Y cysegr, arglwydd a gadarnhaodd dy ddwylo. Yr arglwydd a deyrnasa byth ac yn dra gywydd, oherwydd meirch ffaro a'i gerbydau a'i farchogion a ithant i'r môr, a'r arglwydd a ddychwelodd ddyfroedd y môr arnynt, ond meibion Israel a ithant ar dir sych yng nghanol y môr. A Miriam y broffwydes, chwaer Aron ac ymerodd dympan yn ei llaw,
a'r holl wragedd a eithant allan ar ei hôl chi a thampanau ac a dawnsiau. A dywedodd Miriam wrthynt, cenwch i'r arglwydd, canis gwnaeth yn ardderchog, bwriodd y march a'r marchog i'r môr. Yna, Moses a ddig Israel oddi wrth y môr coch, ac a eithant allan i anialwch syr, a hwy a gerddasant 3 diwrnod yn yr anialwch, ac ni chawsant ddofr. A pham ddeithant i Mara, ni allent yfed dyfroedd Mara, am ei bod yn chwerwan, oherwydd hynny y gelwir ei henw hi Mara. A'r bobl a dichanasant yn erbyn Moses, gan ddywedyd beth a yfwn ni. Ac efe a weiddodd ar yr arglwydd, a'r arglwydd a ddangosodd iddo ef bren, ac efe a'i bwriodd i'r dyfroedd, a'r dyfroedd a bereiddiasant. Yno y gwnaeth efe ddeddf a chyfraith, ac yno y profodd efe hwynt. Ac a ddywedodd, os gan wrando y gwrandewi ar lais yr arglwydd dy Dduw, ac os gwneud i'r hyn sydd uniawn yn ei olwg ef, a rhoddi clust i'w orchmynion ef, a chadw ei holl ddeddfau ef, ni roddaf arnat un o'r clefydau a roddais ar yr eiftiaid, oherwydd my fi yw yr arglwydd dy iachawdwr di. A deithant i Elim, ac yno yr oedd 12 ffynon o ddofr, a 10 palmwydden a thrigain, a hwy a wersyllasant yno wrth y dyfroedd. Pennod 16. A hwy a symud asant o Elim a holl gynulleidfa meibion Israel a ddeithant i anialwch Sin, yr hwn sydd rhwng Elim a Sinai, ar y 15fed dydd o'r ail fis wedi ddynt fyned allan o wlad yr Aifft. A holl gynulleidfa meibion Israel a dichanasant yn erbyn Moses ac Aaron yn yr anialwch. A meibion Israel a ddywedasant wrthym, o na bu asem feirw trwy law yr arglwydd yng ngwlad yr Aifft, pan oeddem yn eistedd wrth y crochanau cig ac yn bwyta bara ein gwala, ond chwi andygasoch ni allan i'r anialwch hwn i ladd yr holl dyrfa hon a newyn. Yna y dywedodd yr arglwydd wrth Moses, wele, mi alawiaf arnoch fara o'r nefoedd, a'r bobl a ant allan ac a gasglant ddogyn dydd yn ei ddydd fel y gallwyf ei profi, a'r odiant yn fy nghyfraith, a'i nas gwnant. Ond ar y 6fed dydd, y darparant yr hyn a ddygant i mewn, a hynny fydd 2 cymaint ag a gasglant beunydd. A dywedodd Moses ac Aaron wrth holl feibion Israel, yn yr hwyr y cewch wybod mae'r arglwydd a'ch dig chwi allan o wlad yr Aifft. Y bore hefyd y cewch weled gogoniant yr arglwydd, am iddo glywed eich tuchan chwi yn erbyn yr arglwydd, a pha beth ydym ni i chwi i duchan i'n herbyn. Moses hefyd a ddywedodd, hyn fydd pan roddo yr arglwydd i chwi yn yr hwyr gig i'w fwyta, a'r bore fara eich gwala, am glywed o'r arglwydd eich tuchan chwi, yr hwnna wneithoch yn ei erbyn ef, oherwydd beth ydym ni, nid yn ein herbyn ni, y mae eich tuchan, ond yn erbyn yr arglwydd. A Moses a ddywedodd wrth Aaron, dywed wrth holl gynulleidfa meibion Israel, deuwch yn nes ger bron yr arglwydd, oherwydd efe a glywodd eich tuchan chwi. Ac fel yr oedd Aaron yn llefaru wrth holl gynulleidfa meibion Israel, yna yr edrych asant tua'r anialwch, ac wele gogoniant yr arglwydd a ymddangosodd yn y cwmwl. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, clywais duchan meibion Israel, llefara wrthynt, gan ddywedyd, yn yr hwyr cewch fwyta cig, a'r bore ych diwellir o fara. Cewch hefyd wybod mae my fi yw yr arglwydd eich Duw chwi. Felly, yn yr hwyr, ysofl i eir a ddeithant, ac a orchuddiasant yw sylfa, a'r bore, yr oedd ceinen o wlith o amgylch y gwersyll. A phan gododd y geinen wlith, wele ar hyd wyneb yr anialwch dipynnau crynion cyn faned ar llwydrew ar y ddaear,
Pan welodd meibion Israel hynny, hwya ddywedasant wrth ei gilydd, mana yw, canis ni wyddent beth ydoedd. A dywedodd Moses wrthynt, hwn yw y bara a roddodd yr arglwydd I chwi i'w fwyta. Hyn yw y peth a orchmynnodd yr arglwydd. Cesglwch ohono bob un yn ôl ei fwyta, omer I bob un yn ôl rhifedi eich uneidiau. Cymerwch bob un i'r rhai fyddant yn ei bebyll. A meibion Israel am wnaethant felly ac a gasglasant rhai fwy a rhai lai. A phan fesur asant wrth yr omer, nid oedd gweddill i'r hwn a gasglasau lawer, ac nid oedd eisiau ar yr hwn a gasglasau ychydig. Casglasant bob un yn ôl ei fwyta. A dywedodd Moses wrthynt, na weddilled neb ddim ohono hyd y bore. Hynny, ni wrandawsant ar Moses, ond gado a wnaeth rhai ohono hyd y bore, ac fe afagodd bryfed ac addrewodd. Am hynny Moses addugiodd wrthynt. A hwyau casglasant bob bore, pob un yn ôl ei fwyta, a phan wresogau yr hael, fe adoddau. Ac ar y 6ed dydd y casglent 2 cymaint o fara, 2 omer I 1, a holl beneithiaid y gynulleidfa a ddeithant ac a fynegasant I Moses. Ac fe ddwedodd wrthynt, hyn yw y peth a lefarodd yr arglwydd. Y fori, y mae gorffwysfa saboth sanctaeth i'r arglwydd. Popwch heddiw, yr hyn a boboch, a berwch yr hyn a ferwoch, a'r holl weddill rhoddwch I gadw I chwi hyd y bore. A hwyau cadwasant hyd y bore, fel y gorchymynasau Moses, ac ni ddrewodd, ac nid oedd prif ynddo. A dywedodd Moses, bwytewch hwn heddiw, o blegyd saboth yw heddiw i'r arglwydd. Ni chewch hwn yn y maes heddiw. 6 diwrnod y cesglwch chwi ond ar y 7th dydd, yr hwn yw o saboth, ni bydd fe. Eto, rhai o'r bobl a eithant allan ar y 7th dydd I gasglu, ond ni chawsant ddim. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, pa hyd y gwrthodwch gadw fy ngorchmynion am cyfreithiau. Gwelwch mae'r arglwydd a roddodd I chwi y saboth, am hynny fe a roddodd I chwi y 6ed dydd fara dros 2 ddydd, arhoswch bawb gartref, na caed un o'i le y 7th dydd. Felly, y bobl a orffwysasant y 7th dydd. A thu Israel a alwasant ei enw mana, ac yr oedd fe fel had coriander yn wyn a'i flas fel afrllad o fel. A Moses a ddywedodd, dyma y peth a orchmynnodd yr arglwydd. Llanw omer ohono yw gadw i'ch cenedlaethau, fel y gwelont y bara y porthais chwi ag yn yr anialwch pan eich dygais allan o wlad yr Aifft. A Moses a ddywedodd wrth Aaron, cymer grochan a dod yn ddolonaid omer o'r mana, a gosod ger bron yr arglwydd yng nghadw i'ch cenedlaethau. Megis y gorchmynnodd yr arglwydd I Moses, felly y gosododd Aaron I gadw ger bron y dystiolaeth. A meibion Israel a fwytasant y mana 20 mlynedd, nes ei dyfod I dir cyfanheddol. Mana a fwytasant nes ei dyfod I gwr gwlad Canan. Ar omer ydoedd 10 ran effa.